Bha mi fhìn 's Jill air ar breith air an aon latha, den aon mhìos, den aon bhliadhna. Bha sinn cho coltach ri chèile. An-còmhnaidh ann an trioblaid, an-còmhnaidh còmhla. Bha sinn làn spòrs. Mo charaid as fheàrr. Bha i cho dàna. Dh'fheumadh i a h-uile càil fheuchainn ro dhuine sam bith eile. Cha robh sinn a-riamh a' dol àite sam bith gun sinn a bhith còmhla. Cha b' urrainn do dhuine tighinn eadar sinn. Ach an-còmhnaidh, tha cuideigin ann a dh'fheuchas. Cuideigin a bhriseas a-steach. Nach eil? B' e Seumas an t-ainm a bh' air. Nuair a choinnich Jill e, bha e mar gun do lorg i a h-uile càil a bha a dhìth oirre. 'S bhon uair sin, cha robh sinn còmhla cho tric. You were called. I tried to reach you today. Bha i nas fheàrr na esan. Ach fhathast, dh'fheuch mi ri cumail grèim oirre. Feel the water flow through your veins. Nothing will ever be the same. No. Chan eil mi deiseil. Fun and games. Hey, Gina, are you okay? Dè bha thu a' dèanamh a-nochd? Cha b' urrainn dhomh càil a dhèanamh ach coimhead fhad 's a bha Jill a' tilgeil ar beatha air falbh. Is mise dìreach ann. An àite eadar na faclan. Bha mi ag iarraidh barrachd dhith. Fada barrachd. Bhòsa. A bhith dìreach ann, cha robh sin gu leòr dhomh. Bha mo chàirdeas le Jill seachad. Bha tìde agam caraidean ùra a lorg. Carson nach b' urrainn dhomh sgur coimhead ris? Cha robh mi ag iarraidh gluasad. An àite gun fhacal. Dè feumas sin nuair nach eil facal air fhàgail? Try.